Ассаламу алейкум, Маквай. Доброе утро, дорогие подписчики, друзья. Это видео будет на чеченском языке, так что если не знаете чеченский, нет нужды дальше смотреть. В последующем видео, которые будут на русском языке, у меня и надпись будет там на русском. Маквай. Öldükay ölçüm seyre подписчик шиге доп салам маршалу. Цахуман даха цахум алле эрсон цахуман да дихардале эрсон подписчик ши. Вежи проекте тарашвек. Проекте тараш. Сейчас sen degdegnek hudu erder tak üyüşü yaçı elşen hurdaşın. Hiç dadalan erskandina ha خسيب سيد محمد دعوة دال ديقل ويلي دال جيش دوالتون خسيب سيد محمد وقت أكبر خزنيخ سن جو وученый تقوري أمدوش تقوري этнограф историк цау что целило шум да датер جو скромный تقوري ша така غلقشتك историчтек традициштек и изучать тяжлил чем сам чем те мухли хушер духнахан войшавари хазнех сан jo баха тагори так сидол что гор хазнех сан хит эрскандина давеле далдегал вой сум бодек дис со чо холчватнер холчватна цолкан Отстина ха дукан нерцусюк нагга телефон тухи мокш парат хати сацун дату танагга биса хей олца кочер сей от үч волша суша телефон хатухи штудешо оли мокш парат хати хаша оли жо я ашва турцуса сусюк хати ачу ашваларса так шт хо хейча хасхейчин оли оларцу Юг цаинц дэгдосон ахшу халх дуке телефон дягцу ишта скирнах телефон чу цаха азхич синтям колершен эл тейлерцу да телефон ту харшегел тейлдас эдмонс телефон яхта мокш брат яхта су я хам хит су дауорон холче эл и эл так обещать нерас тацакоч цахал дол шит уру кан уру маса хулштек дуке кан вид хинт точно рок таден кан вид так дит слушта юлдак дох шиштлела так октябряду и ноябряду أريقن تجد أن ديلا سيد موضوع شيء أتصل تسويش خانية تنقص ألا ألير توسيق ألا أريقن وغن سوتيد وقت وغن دقات تشرشارة سيالخن ريانيماتي وحويلان إيلر سويق أتصل هنسويد تقويد بوشليال بولا سوغن دقات خنا سيالخن ريانيماتي وحويلان إيلر سويق октябрь, да, ноябрь, да, иштханикой. Ой, дук, тяхвисам получается. Дук холхета арикан, ой, по Шейха Али Митаева йола первомайский вот урмаю первую больницу тигаву эл. Так воган тигдавоган його главврачик вистрел реанимациям чует на целути. И вот реанимация чурчага вистрел мугу, что кривовать дал мулаха, но еще под наблюдением процедуру шутен ешел. И эл мел цунах синтям хла, так давалан хордина, ю телефон туш, слышше мугу, хат эл харбо, шатарг, что мел деш, так хотя бы сагат дешу эл, что цаин эл. Тогда это больше телефон считас, в очередной раз телефон тяжкана, реанимация, сразу цавиган ищет, процедуру щакел, цавганы, да цавган дикор эльче, юга паргатуэла сотак.
ده قاعد صون وهو يستك هيت وهو يستك تليفون يتر الكادات وهو يزبور شلال انسو كل بالخوات شو انسو كل بالخوات شو هنس точно твой хок суббота а воскресенье вьются эле обязательно казахетер донцун эл сещавый нашелся пятница сара интернет ча скончался за момент хасиеволи госу ist مثلا تعرض سردويتي وإيش سيخلات إيردوس دقة سوسن بشتوى أبو الخيتسون مثلا تعرض سردويتي بقى جالنا ليش نانوشنا تار ويخت مرزو يسلوش خناها كي استيقوتي لوش خناها دقة تساهم درسون دقة projekti šveg bakkenak bove svart i hår da utskjult tega Sheikhan tjekka opinionen da utskjult tega tjunga khazne sancho ilmdu و قوم خلات و خلات و historie خلات عادة خلات دقا da biospol nachher zer schätzt da hast du schädig we hayuch tsakhic zer short knig shazin yazicher yazder khosh knig shazin daqa masara knig sh matsayazi dak madar di shin spol kigina khat yazin knig sh bashish ta tidam hulshabat hinsar demo online kanal taha هم ده حوصل دروي صعب projekti دروي konkursen lära مقدري تنس طبعا دوين ده عدول دلا صعب ده بيرو مايا например شبوت أخو تكان خوكز وكيوكا ده ولا سوتشوا وخو دي أول خيل أو كسر صعب هوديش ده صعب هم ده لا تيش سوتشوا شي تشوهوغا شي لولاوغا شي نويشوغا وقتك خولي زود خولي تعيشتهم ديت شي ديتهم ديك تان زمان شو تان عليل خولي قيتانا تمت ياخويتشنا تلي لها غل قولك موهلي ويز ديت خوردول شخولي ديت سال موكشلي ول شخولي هنسا دالات بويل شوين تسارة ترى اسمه ايه اشترت بتاعت فيديو يحكي يقشة ديستخرج فيديو يحكي يقشة حنلقوا جديد ساعة بقى جديد شوارتهم خردوشون فيديو يحكي يقشة ديستخرج تارك فيديو ويك حياتيش وقنالنا الدواء 56 ونومري واتساب تيا ايتام يقردوشون تليجرام تيا ايتام يقردوشون واتساب تيا حتى يوخشيغا تليجرام تيا زابيسي أولي تشاكيوشون تاكا تليجرام может быть инца цахаламит то стяхта ин цахалаха ок ближайший ок ахиришун иришун идамулаха осман тя таболбой тишвейк и бакинаха كان خوش تجا كان شيء داخل عليلي نجا إذا مقام استوري خلينا أصلا ويش ما دوي إذا أنت سخرني تشغلي هم ديستا يتارج ديستا خلش سوازي دولش تيدو أخي تارج ديستا خلي إذا بيسياشة تاربوه بحدوش نجا أصلا فيديو يطلع فيديو يقش فيديو يقتلعها اش просто там пинт и ярзина цардуч так да я зич хани
Пинте язина свободу в видео формате телефон, допустим. Цанте язиш может яхитмик, ашер видео латайна просто лят вахайерзин. И чане аш камел дяштул видео цайни записать, ты четхун и олилу атхерду. Сундейла, иштунде шейнла диктофон те язенш, но цай дичтул камел и только милу мича ашу фамилии, це мича ашу, и мот язяшу оли язие, так اشتلاقي канал даймох онлайн الأشياء زي сразу تونا أتخدر إشتوندر لا يكتبوز وقع تعمش قصون يازن كورتير قيق سجوبة خير دаймох онлайн تعسو يقبل غوكش مديس عار سو تقبل خوات تنو هيتسالس ميرين چولباش соус Сей эту не особо, умда ишхариацию просто болбешу тебя. Я там работаю больше, чем позволяют возможности мои лично. Я не смогу ничего делать, потому что в квартире каек. Если их нету, я не могу их выдать. Если этого нету, я не могу этого дать. У меня нет, если возможности, все говорится, дало. По каждому поводу шеше болбеш таурду далуштек. В любом случае, ниц хочу. Шадик дирду, ну, даймок онлайн канал аддитиш и болхол хот я мадитиш. Я здесь не буду на эти вопросы реагировать. Для этого есть другие дела, другие каналы, другие аккаунты у меня. И душон. Адикёшу. Маршой. Салам дечагу. Алейкум ассалам, салам алейкум.